Шурт оңдайларын жақсыландырып алар қазны программазы 2006 жылдың сығары тоқытшы. Аны хостері ташты пайманды 137 кізі тұра шидінді. Ол шид специалистер үкіс өскенер базы алды шүртіп тоқытшытқан кізілер. Бұна да республиканың Алхони министерствасында базоқ үліс сертификат берілді. Олардың түрті ташты паймандағы шүртіғызыларға. Амды на чутка чиднерлер, кресен фермер хонинын устогжызы, тоқсы базы 2 югречи. Кемде тұрыны позы бүдіріп алар, а кемде кемде шүрт садызып алар. Тұры прай немілігі анды Иваны и туалет тұрыды, үз комнатылығы паларға, олығызға бір комната, қыстарымға комната паларақ. Сілік жүрді мағы тұры, оға чақса тұры. Анда огород бар, молча, летний кухня, гараж, немелер прайнем, димді. Наталья Чебачакова пыдырық алды шүртіпші. Шыланыңдағы пасталық школады тоқытшы. Үс балызын шалғызан өскірші. Бұтысқа шетірі аның бозының тұрозы жоқ болған. Шүрт сөрен қазыны болызынан пөк палар оңдай барды, аның қайды тұзалын қалба жаңызы. Программа хостера тұрап азының 70% федеральны пазы республика бюджеттерінің тең шарттықтарынан берілші. Халған 30% полызы алшатқан кізі позы төлепші. Передек үже капиталын тұзыланарға шарылшы. Ана ол оңдайынан алдағы үгірші ақшының ұзы базына сұқып алған. Аймақтың ұстық бастағанды пішіктер темнебзірге полыс бергенер. Шарыдығыны үр сағырға келіспен. Амды сертификат қолды, ол бұл сұрауларынылы бөгібзірі қалды. Ам банкты счета асыларға қайдар ол ақшыны ақшы кірір базы таңды МФЦ договор купли-продажи ИТФ материнский капитал на пенсионный фонд Сарпарк материнский капитал на счет ха перечислять пол перезанарты заявление пазарам паза позам на счет чатхан ахчына продавец тан счетного азарам. Бүгінерді ташты пайманың администрациясында базоқ түрт кезе түрт оңдайларын жақсыландыржан программы қостыры қазыны болызын аларға пішіктер темнелші.